Apremidi, parey nou'n annan depi ler nou'n konmans travay yer, Auditor General e Madanm Fanchette, ki son, Ruth Fanchette, son Audit Manager, e sa dimoun ki'n travay tre pre avek sa bann rapor lodit. Osi, pe donn sipor nou komite, nou annan the FPAC committee staff, headed by nou Deputy Clerk, Mademoiselle Alexandria Faure, Ms Ranisha Chetty, ki pou the new committee clerk evantyelman, Mademoiselle Lucy Michel e en Hansard reporter, Madanm Donatienne Chetty, e zot pe asiz la a mon kote gos. Konman manm FPAC apremidi, nou annan Lonorab Sopha, Lonorab Larsen, Lonorab Arissol, Lonorab Gabriel, Lonorab Romain, e mwan menm konman Chair. Lonorab Churchill Gill, ki Vice Chair sa komite, pe vwayaze lo travay Lasanble e donk i pa pou kapab zwenn nou pour sa sesyon e i prezant son leskiz. Bon, apremidi la, nou pou proceed avek konsiderasyon rapor Loditer Zeneral pour lannen 2024. E mon mazinen ki zot tou zot in lir sa rapor e zot konn bann issues ki in ganny souleve ladan. Konman prosedir ki nou'n adopte pour FPAC fer son travay, sak antite i ganny antreprann par enn nou manm, e se sa manm ki pou lead the questioning of the panel. Apremidi pour Seychelles Licensing Authority, mon annan loner e privilez pour ganny asiste par Lonorab Larsen, ki li i pou lead the questioning. Avek sa detrwa mo lentrodiksyon, mon ava demann Madanm Chetty administer the oath pour sa trwa manm, akoz tou levidans ki zot donnen, tou bann kestyon ki zot reponn, zot bezwen fer li under oath. Zot kapab either swear or affirm, Madanm Chetty ava demann zot, e zot ava deside ki zot pou fer. Mrs Chetty? Yes. Raise your right hand. I swear to tell the truth. I swear to tell the truth. The whole truth. The whole truth. Nothing but the truth. Nothing but the truth. So help me God. So help me God. Bon, mersi bokou. Msye Alor, dernyen fwa mon war ou ti Registrar General, welcome as the new CEO e felisitasyon pour nominasyon. Ou pou pe koz lo en rapor ki pa ti anba ou letan, me mon mazinen ki you've got up to date with it. OK, avek sa detrwa parol, Honourable Larsen, the floor is yours. Thank you, Mr Chair. Bon apremidi, CEO ek ou panel. Well, established depi 1984, mon krwar Seychelles Licensing Authority, en bon pe letan i la. E pour le moman, nou annan nou 17 audit findings ki nou pou koz lo la ozordi. E nou pou konmans lo paz 56, paragraf 5. Reveni total ki'n ganny kolekte i 270.2 milyon. E 71 poursan ladan ki tonm 198.3 milyon, i baze lo bann daily transaction listing ki pa balanse avek kont trezor par 3.6 milyon. Eski nou kapab ganny en klarifikasyon lo sa size e petet elabor en pe lo zot prosedir rekonsilyasyon? Eski sa variance in ganny rektifye e ki kontrol zot in met an plas pour fer sir ki daily revenue i ganny rekonsilye avek lenformasyon trezor? Mersi. Thank you. Panel? Thank you, Mr Chair. Bon apremidi to the committee, all members of the Assembly, bann staff Lasanble Nasyonal, Mr Herat, Madam, thank you for having us. Si mon ti kapab actually entrodwir mon de dimoun avek mwan. Please. Yes, yes. So, mon annan mon FC, Financial Controller, Mr. Avila Melani, and then Madam, she's the Director for Licensing. So, given nou bann findings ki annan dan sa audit report, mon panse i apropriye pour annan sa de dimoun. Parey ou'n dir, Mr. Chair, mon pa ti la pandan sa audit, e mon'n vini, but of course, i part of mon lobligasyon, responsabilite pour bring myself up to speed. Avek se moman de dimoun la, i la pour donn detay en pti pe pli, being part of the process and being there, detay en pti pe pli in depth pour kapab eksplik sa bann findings, e like Onorab in dir, pour eksplik prosedir e osi ki plan pour nou kapab, nou annan pour met an plas pour nou adrese ki nou pa ganny sa bann findings at a later audit. So if, with your permission, Mr. Chair, mon ti kapab konmanse avek, pas avek mon FC, please. Please, yes, whatever suits. Thank you, Mr. Chair. Thank you, CEO. Mersi Onorab pour kestyon. Nou ti ganny demande menm kestyon an 2024, ler mon ti fek konmans Licensing Authority. So, nou repons i ankor en pe parey, zis pour donn en pti, you know, en pti summary lo ki ti arive an lepase. So, SLA currently nou deal avek kat sistenm, which is DVL, BLS, Cashier Module, TIS, apre Accountsmith, Trezor. So, nou main focus lo nou kote, i toultan pour fer sir lanfaz i ganny mete lo TIS avek Trezor. OK? So, kantite larzan ki nou'n kolekte from nou cashier module, nou ensure nou bank li on a daily basis. So, definitely nou konnen i byen, toulezour, whatever tranzaksyon ki'n ganny raise, i sipoze clear tou tranzaksyon dan sistenm. So, napa any diferans. And si mon anmas 10 000 roupi, mon bank sanmenm sa 10 000 roupi, revenue voucher pour i fer sir i balanse. So, i annan issues ki arive dan sa bann lezot sistenm, namely DVL ek BLS. Kot napa gro lanfaz lo kote team accounts, finans, pour rekonsilye li. I napa en prosedir vreman an plas lo ki mannyer i sipoze ganny rekonsilye. But licensing services, zot zofisye, at the end of the day, i fer sa bout. In regards to the difference, mon'n pull nou dernyen rekonsilyasyon 2024, and as per mon dernyen rekonsilyasyon ki nou'n submit ek Trezor, the variance ti 18 000 roupi. So, ant nou kont avek pour Trezor. And the issues pour sa variance ki la, i bann issues parey journal, misallocation, bann bank transfers, kekfwa ki'n al kot en lot minister, apre nou bezwen redir Trezor, sa ki la i pour nou, i manke, si ou kapab al rode, i bann keksoz koumsa. But the variance li menm, i pti git in terms of TIS avek Trezor, kot pli gro lanfaz i ganny mete. Yeah. OK, mersi, mersi. Ou ti anvi koze, CEO? Yes, go ahead. Thank you, FC. Ki osi mon ti anvi kontribye, Mr. Chair, se ki at this point in time, SLA, avek sipor DICT, nou pe travay, par egzanp, parey FC in dir, nou annan nou bann kat sistenm ki pretty much i separe. Yeah? Zot pa entegre. So, avek lasistans DICT la, nou pe travay lo integrated system, pretty much, ki pou annan nou DVL, avek the, which deals with traffic, avek sistenm BLS ki deal avek trade business, ki pou entegre zot anba en one platform, one system. Of course, i remain sa issue of payment ki enportan, which is why we are here. So, as part of sa ki nou pe dir, anyway, having been in office now, en demars ki nou'n konmans ladan avek nouvo management, se revwar tou SOPs. OK? So, nou vwar pour dir i annan en mankman SOPs, par egzanp, especially in terms of how sa bann diferan seksyon, zot mod loperasyon, how zot interakte ek kanmarad. OK? So, i enportan ki, parey mon dir avek team, se enportan ki kantite tranzaksyon ki nou fer dan en zour, kantite larzan ki nou ranmase, i bezwen reflekte sa. Alright? Si nou fer 100 tranzaksyon, lavaler baze lo son bann fee, i bezwen reflekte sa. So, as part of nou bann SOPs ki la nou pe met an plas, so mon panse sa i pou go a long way towards tir en pe bann discrepancy osi ki egziste an term bann prosedir. E like I've said, avek sa nouvo sistenm ki nou pe ganny design la, avek sipor DICT, i pou kapab ed nou osi further, ki nou annan tou keksoz dan one platform. Well, ki pa segregated, yes. Mersi bokou. Lonorab Larsen in dir ki i annan 17 keksoz pour nou pas lo la, alor nou letan i kourt, mon pa oule prolonz sa, me akoz in pran tou sa letan pour zot travay avek kat sistenm ki pa koz ek kanmarad, e ki prezan ki zot pe al rod en integrated system? E mon pa pe point the finger, akoz nou'n tann menm keksoz avek bann lezot antite ki'n vin devan nou, i annan sa defayans lo processing financial data, i annan defayans, i annan sa tranzisyon to a fully virtual system, i pe al bokou pli lantman ki zot ti ava ekspekte. How did you manage e dan ki dele letan ki zot krwar ki zot pou ariv a en integrated system ki pa pou annan sa discrepancy premyerman, e ki pa pou annan menm sa pti discrepancy dezyenmman? Thank you, Mr. Chair. Ou konnen, i en kestyon enteresan ki mon panse, kot mon sorti osi, i relevan, biro lanrezistreman. Mon panse pour dir for the past years, atraver gouvernman present and the previous administration, lot of lanfaz in ganny mete lo sa laspe ease of doing business. So, as much as possible, nou kree en lanvironnman ki fer li pli fasil pour nou bann kliyan ganny sa servis, me osi internally pour nou kapab donn sa servis. So, as nou osi i vin avek, you know, bann strategic priyorite gouvernman avan avek la osi, bokou lanfaz ki pe ganny mete lo moving digital. So, sa ki mon konnen, se dan sa menm optik, ou kapab dir, ki sa, for the past 1 or 2 years, ki sa lanfaz in ganny mete lo, nou annan en sistenm ki fer li pli fasil pour donn sa servis. So, sa mon kapab dir ou an term son background. E mon panse sa i pa diferan avek bann lezot antite gouvernman ki bezwen pe swiv menm vizyon of the government of the day. Me selman, an term time frame pour trafik, mon ganny dir pour dir nou pe target sa this year, July, August, mon team avek kot DICT, they working on that. Me selman nou pe, konmsi nou pa le fer tou ansanm, nou le fer li byen. So this is why nou pe focus lo trafik, apre nou a vin lo biznes. Biznes, as you can imagine, en pti pe, vi ki nou annan diferan kategori license biznes, ou kapab konpran, i pou en pti pe pli konpleks. So nou dir nou fini sa enn ki pli straightforward, ki deal ek trafik, bann zafer patant and all that, license, driving license. Apre la, nou ava move towards the bout ki deal avek trade. Thank you. Thank you. Onorab? Si napa lezot, non? Let's go on. OK, savedir nou pou bouz lo paz 57, paragraf 7, ki annan pou fer avek bann plak nimerik lo veikil. E lo sa size, zot gard en manual register, kot i annan febles dan manage sa bann plak nimero loto. Data ki manke e rezervasyon ki'n expire e ki pa'n ganny met azour. Ki zot in fer pour adres sa defayans e eski zot ankor pe servi en sistenm manual? E dan sa laliny, ki led zot pe gannyen avek DICT pour update zot sistenm? Mersi. Mr. Chair, avek ou permisyon, mon kapab pas avek Yes, yes, please. Pa bezwen demann mon permisyon. Just go ahead. Okay, thank you. Good afternoon again. Regarding nou bann manual data, registration number, wi, nou annan defayans akoz nou pe fer li manual, me parey CEO in dir, nou annan, nou pe konmans, nou travay lo SOPs, nou bezwen travay lo SOPs pour met li in place, pour nou kapab byen fer sa prosedir reallocation of numbers. Nou annan osi bann reserve number ki'n expired, parey zot in dir, ki nou pa ankor reallocate. Sa i senpleman akoz previous management zot ti en pe retanti pour allocate sa bann numbers. Parey nou konnen, reserve number in ganny peye 2000 roupi pour 2 an. Apre 2 an, obviously, si napa okenn regilasyon lalwa ki dir si ou kapab extend, napa nanryen. So, i sipoze ganny al reallocate, or sa dimoun i kapab annan sa opsyon pour li re-reserve li. But pour le moman, i pa'n ganny touse. So, avek nouvo management, nou ti'n deza konmans travay lo SOP pour met an plas prosedir, ki mannyer nou pou reallocate sa bann numbers. Nou annan apepre 2300 reserve, apepre 914 ki'n expire. So, within 2, 3 months, nou SOPs pou nou pare, so pou nou kapab fer sa proses. Mersi. Yes. Sorry, Honorable Arissol. Mersi, Mr Chair. Bon apremidi, panel. Mon ti anvi retourn ankor lo sa plak nimero la. 2300, la i reste 914. Mon ti a kontan si zot eksplik nou en pti gin, vi ki rapor Oditer Zeneral i tous lo la. Eksplik nou en pe sa reserve plak la. Ki mannyer i fonksyonnen sa, lekel ki fer sa, kote ou ale? Enkli parski i annan en kou ki vin avek sa 2000 roupi ki mon'n tann ou mansyonnen. Mersi, Mr Chair. OK. Mersi pour kestyon. Reserve number li, i par egzanp, ou annan en veikil, ozordi ou deside pour vann sa veikil, me selman ou pa anvi vann ou nimero avek sa veikil. So, ou deside pour retain sa number, la menm la kot sa fee 2000 roupi i antre, e the duration of the fee pour sa reservation i pour 2 an. Ki vedir kwa? Ou bezwen met li lo ou loto dan sa peryod 2 an? Within 2 an, ou kapab kit li la, i pa dir nanryen, so ou bezwen servi li within sa 2 an. Selman nou pour le moman nou pe donn, menm si napa okenn keksoz prosedir an plas, pour le moman nou pe les piblik bann nimero ki'n reserve, ki'n expire. Si zot ti a kontan re-reserve li, pour le moman zot kapab fer li. Si zot pa'n servi li pandan sa 2 an, zot kapab vin re-reserve li, zot pey ankor 2000 roupi. Yes, go ahead. Mersi pour bann larepons. Non, enteresan. Be, pour sa peryod 2 an ki mon'n pey 2000 roupi, pour mwan, mon pa ankor ganny transpor, alor mon'n rezerv mon nimero ziska mon ganny transpor. Be pandan letan ki mon letan in ekspire, sa letan ki ou'n donn mwan, ki mon'n peye in ekspire li. Eski en lot kliyan deor i okouran pour dir i annan sa nimero 256, par egzanp? Eski i kapab vin kot licensing dir, be sa nimero la i annan en pe letan i la dan rezerv li. La ziska prezan pa ankor ganny servi, e mon aprann letan sa dimoun ki'n rezerv in fini. Eski sa nimero 256, 256 se legzanp mon pe donnen, eski sa 256 mon kapab mwan aste pour met lo mon transpor, pour mwan pey en fee licensing, pour mwan pey met lo mon transpor? Mersi. Mersi pour kestyon. Pour le moman, non. Nou pa pe fer sa prosedir, me selman sa bann prose, nou pe met li dan nou SOPs in place pour nou kapab, at the end of the day, zour nou licensing i deside pour reallocate sa bann numbers, piblik i konnen ki son prosedir, so ki pou napa okenn issues. CEO? If I may, Mr Chair, Onorab, like Madanm Edmond in dir, i annan sa lekspektasyon ki de moman ki mon'n rezerve, reste pour ou. OK, and this is why nou diskite pour dir, be, si ou'n rezerve, e dan lalwa right now, napa provizyon pour allow for extension. So, whilst Madanm Edmond in mansyonn an term, you know, nou bezwen get SOPs, be selman SOP pa egziste lo li menm, nou bezwen revwar lalwa osi, OK? So, i bezwen annan en practice, e therefore, in build serten lekspektasyon. Me selman nou bezwen, akoz, par egzanp, mon dir sa, akoz i annan en ka partikilyer, madanm in vini, mon'n rezerv mon nimero, in peye back then, i pe rode ki'n arive ek son nimero. So, definitivman, obligasyon wise, nou napa legalman pour tenir ou nimero. Be selman it has been an understanding ki nou tenir sa pour ou until ou vini, ou rezerve, oubyen dir, mon nepli, oubyen sa i al dan batch expire, oubyen nou relocate because it's available. So all this now nou pe tidy up. E lenportans pour nou se nou fer kler, le moman ki nou met, nou revwar sa SOP, e lalwa osi, ki piblik osi konnen, you know, ki zot responsabilite. Si nou rezerv sa kantite, sa. E nou pe vwar osi, si nou pou kite osi, i pa kapab zis 2000 roupi, nou pe regarde osi si nou increase sa fee, oubyen nou tenir sa fee ki i annan reveni osi ki vin avek an term maintenance of sa bann rezis par biro licensing. Honorable Romain. Mersi, Mr Chair. CEO, bon apremidi ek ou panel. Mon ti konpran en pti pe sa prosedir akoz mon deza pas dan sa tranzaksyon. Me selman, eski ler zot pe dir kliyan i pey son 2000 roupi pour kit son plak nimero, son nimero, eski sa dokiman ki zot donn i klerman state ladan ki dir ou annan zis 2 an pour kit sa nimero, otherwise nou pe pran. Apre, par egzanp, ler nou pe koz licensing, road tax. Mon konnen road tax i 1 an. Otomatikman, si ou pa pey within your period ki ou sipoze peye, i annan bann an plis ki ou bezwen pey bann overdues, ki CSAS, that's the correct term. So, alors mon pe demande, ler mon'n fer en senp pti kalkilasyon, permet mwan, si ou ti fer sa li 2000 roupi par nimero, 914 nimero ki'n expire, i tonm par lao 1.8 milyon roupi. So, ti pe anmas sa kwa 2000 roupi. So, savedir, it's quite a lot of money. Alors, mon pe demann zot ki, mon konnen ou'n koz en pti pe lo la, alors ki bann vreman bann mezir strik, akoz ler sa dimoun pou vini aprezan, li pa, ou'n dir, mon donn legzanp madanm. I pou krwar son nimero, i definitivman i ankor pour li. Me selman in fini pas sa peryod 2 an. Eski sa ledikasyon pe ganny sorti ozordi, pe ganny dir ki tou bann dimoun ki annan bann nimero, zot bezwen fer bann prosedir pour vin devan, pour servi bann nimero? Mersi. Thank you, Onorab. Avek bokou keksoz dan mon latet la, of course, mon direkter i ava konfirm sa. Lo sa dokiman ki nou issue, i klerman met sa dirasyon letan. Lo sa dokiman, sa reservation certificate, i mete pour dir i 2 an. I indicate lo la. Yes. So if I may, Onorab, as part of parey nou pe dir, nou annan nou en seksyon PR kot nou. E recent leksperyans in montre nou pour dir enportan ki nou annan sa bann awareness. Akoz ou kapab state li osi dan dokiman, parey ou a state dan ou license, me si nou annan en serten lekspektasyon baze lo serten practice ki nou annan dan lepase, sometimes i kree en pe konfizyon an term, you know, ki prosedir ki an plas. OK, so avek nou team PR, le moman ki nou kapab revwar nou bann SOPs, e nou pas dan bann, of course, nou pas dan bann channel neseser, parey ou konnen nou annan en board osi. E nou bezwen osi met zot on board ladan. E Minister Finans, of course. So nou pou pe fer sa PR campaign ki nou donn sa lenformasyon as much as possible nou piblik out there. Thank you. Mersi. Avan mon retourn kot Onorab Larsen, i annan en pti kestyon mon anvi demande, i pa sorti dan audit report, me i an referans avek sa ki zot fek dir. Dan setyenm Lasanble, Minis Finans ti propoz en personalised number plates for a fee. Nou pa'n war sa arive. Eski it's still on the cards oubyen ti zis en lanons ki pa'n ganny en swivi legal? Thank you for the question. Ti'n deza konmans diskisyon, me selman apre pour de rezon, nou pa'n kontinyen, but ti en bon propozisyon for the personalised one, yeah. Me i pa lo zot radar sa? Non, pour le moman, non. OK. Onorab? Mersi, Mr Chair. So, si nou bouz lo paz 58, paragraf 10, i montre ki SLA pa'n ganny rapor finansyel pour lannen 2024, sorti kot bann lakonpannyen telekominikasyon ki'n limit zot kapasite pour verifye si bann license fees i korek. Dan bann ka koumsa, ki bann mezir ki zot pran? E eski i annan any issues kot SLA i fine bann lakonpannyen ki pa abide avek zot bann regilasyon? Thank you. Wi, e si mon kapab fer en swivi lo la, zot anmas 64 milyon roupi license fees avek sa trwa operater telekominikasyon, me zot ti napa the underlying financial statements, e oditer i pe kestyonnen ki mannyer zot satisfe ki zot in charge the proper license fee. Mersi. Thank you, Mr Chair. Thank you, Onorab. So, sa kestyon osi ti, the last time the FPAC ti ganny demande, and zis pour donn en pti flashback. So, prosedir ki mannyer i marse currently, pa currently, before, i ti ki sa telecom company ti pou deklar i pe vin pey 2 milyon roupi, and nou ti pou aksepte sa without question. The reason for that is, ler an 2024, ler mon ti konmanse, the audit was started, And nou ti'n konmans, nou osi ti konmans en legzersis audit lo mon menm, kot nou ti ek management, nou ti request tou bann financial statement avek Registrar of Company. So nou ti pran dan nou menm, nou ti rod for the last. Ki pe asiz obor ou la? Yes. So nou ti request tou bann dokiman from li, financial statements, and kote bout ki mon ti bite was the revenue ti consolidated. So savedir en reveni i ti ekri zis 100 milyon. That's the revenue. But the problem with the license fee, i annan 18 kategori, and sa 18 kategori i annan diferan poursantaz. So internet i kapab 20%, mobile i 2%. So pour fer sa kalkilasyon based on sa, zis sa revenue on the audited financial statements, nou pa ti kapab. So the exercise ki nou ti konmans fer was request breakdown from the telecom companies. But apre, ler nou'n discuss ek management, be nou like, be i annan posibilite ki zot kapab deviate si en keksoz i akoz zot bezwen dan zot trial balance. Zot pa pou donn nou zot trial balance, zot kapab zwe zwe avek. So nou ti'n ariv lo en crossroads kot ti en pe difisil pour nou. So in the end, ki'n arive is nou'n liaise ek DICT avek SCRA, ki even back then an 2023, zot ki'n pran telecom regulation, zot ki oversee donn license telecom companies. Zis zot pa ti ankor konmans operate. So nou'n liaise ek zot, nou'n fer legzersis kot nou'n identify for the last six, depi 2020, tou peyman ki'n ganny fer, kantite ki outstanding, nou'n re-request all the breakdowns from the telecom companies. So sa legzersis i ongoing and mon kapab dir i pe meet son lafen, and soon nou pou kapab fer en prononsyasyon lo kantite ki dwa and kantite ki'n ganny peye. Yeah. Napa okenn fine ki vin avek ler bann lakonpannyen i fail pour submit zot bann lenformasyon? Zot pa'n fail akoz they do submit, is this issue ti on our behalf. Nou ti napa fason verifikasyon. Yeah. Wi, mersi Mr Chair. Be selman mon problenm i vin la mwan. Letan zot konman licensing, zot napa sa fason verifikasyon, e ou menm ou'n admet pour dir dan dernyen FPAC sa ti monte. So i donn mwan lenpresyon pour dir licensing pe perdi en kantite larzan an relasyon avek sa, parski mwan konman sa operater telekominikasyon, mon kapab vini dir ek ou, la mon 2 roupi la, i pa neseserman 2 roupi ki mon dwa licensing. Me par kont, bann pti biznes ki pa zener gro kantite larzan, zot licensing i tay deryer zot. Mwan konman en drayver ki pa zener larzan, be mon bezwen pey en license pour mon al lo semen, pey mon road tax. Mon asire ki mon al pey mon road tax dapre mon devret peye, parski mon pa anvi ganny problenm ek licensing oubyen ek lapolis. E si ou pa peye, i annan en sirsarz ki vin avek. So mon krwar lo sa pwen, licensing, nou pou bezwen nou, anyway, pa mwan ki devret pe fer sa, be selman si ou permet mwan Chair, mon krwar kekfwa licensing i en lot antite ki nou konman en komite, nou devret ganny sans vizit zot osi pour rode ki mannyer nou kapab travay ansanm an relasyon sa ki ou pe dir. Parski sansan licensing i kontinyen perdi en kantite reveni ki kapab al dan kof gouvernman zisteman pour fer lezot keksoz avek. Mon ti anvi zis fer sa pti komanter, Chair. En tre bon komanter ki ou'n fer. Mon ava swiv li dan en minit, me Onorab Larsen, you okay? Wi. Pour swiv sa ki Onorab Arissol fek dir. Premyerman, zot pa kapab kalkil the actual license fee. Dezyenmman, zot pe go back over several years pour regarde si sa ki zot in sarze i ti apropriye or not. E si i pa, i pou annan, zot pou bezwen demann peyman. E Onorab Larsen i demande eski i annan en sirsarz, e ou'n dir, quite rightly, non, akoz problenm se pa lo zot kote, problenm se ki lot kote SLA. Me kisisa ki anpes SLA withhold en license until ki zot donn sa bann lenformasyon? Akoz la, zans la i bezwen zot, plis ki zot, zot bezwen zans la. The stick is in your hand. Akoz zot pa servi sa stick pour sa bann dimoun vin devan avek sa lenformasyon ki zot bezwen e avek the proper information? Akoz si zot pa vin avek the proper information, zot an defo avek lalwa. Yes. Yes, Mr Chair. Mon pe smile akoz i egzakteman konmsi ki ou dir, akoz it's like, si ou pa peye, ou pa fer neseser. We have the power konmsi, so you comply. Me selman de lot kote, nou bezwen admit lo nou kote osi, nou pa'n vreman fer much pour ed nou lekor, right? E in vin osi ankor, e sa i keksoz ki nou'n vwar, and this is why revwar SOPs i top priyorite ler mon'n pran lofis. Nou vwar bokou bann practice, you know, bann fason fer ki la akoz bann practice, konpran? Be selman nou admet pour dir licensing i ganny gide par a number of laws, and we should be, nou sipoze pe comply avek for starters. Be, but what mon kapab dir, se ki ler nou'n vini, menm reaksyon, parey ou'n dir la, sa laspe ki nou bezwen focus an term bann telekominikasyon e ganny from zot larzan ki zot dwa gouvernman pour nou met dan government coffers, sa i vin top priority. Which is why parey FC in dir, konmansman, nou konmans diskisyon boner menm, an Mars, actually, that was bann premye meeting ki mon ti gannyen, atraver DICT, lofis VP, SCRA, apre osi, kan nou vin ansanm, sa trwa antite ki relevan dan sa process, akoz, par egzanp, SCRA, atraver nouvo lalwa ki ti pase, zot ki sipoze pe now the overseeing, the authority for telecommunications. So, nou bezwen asire osi ler nou hand sa over, nou fer sa handing over avek zot osi, keksoz i kler. You know, so sa i en process ki ongoing, nou konmans bann meeting, e nou konmans ekrir bann, la nou konmans ekrir sa bann konpani pour demann zot lenformasyon ki zot donn nou, e osi atraver DICT, atraver even Central Bank, bann transfer ki'n antre, osi nou bann record, nou pe actually rekonsilye tou sa la, e like DFC in dir, nou more or less there an term etabli during sa peryod letan ki nou'n fer sa audit, pour nou kapab termin sa legzersis. And from then, nou hand over sa kot SCRA, ki prezan zot kapab kontinyelman sa process ensuring ki bann telekominikasyon, zot pey zot bann dues as provided under the law. Well, that's comforting, me mon still pa konpran where the problem lies. Si i zis en kestyon financial statements, zot bezwen supply financial statement avek zot laplikasyon pour en license. Otherwise, ou pa process. Prezan, si ladan zot bezwen en breakdown, zot pou dir, "Well, we're not going to process until zot donn nou sa breakdown." E si zot pa satisfe, parey ou'n dir FC, ki sa breakdown is correct, akoz zot kapab zwe atraver bann diferan headings pour fer sir ki kot poursantaz i pli o, zot in ganny plis, ganny mwens reveni pour zot pa peye, zot kapab demann en audited version of that breakdown. Zot primary balance, par egzanp, OK, parey ou'n dir. Ki sa ki difisil about getting this done? Ou annan trwa lakonpannyen. I pa konmsi zot annan 50 oubyen 60. You've only got three. Thank you, Chair, for the question. Mon krwar, dan mon lopinyon, the reason akoz keksoz kekfwa in en pe slow in terms of licensing, it was because avan 2024, ti napa FC. Nou ti napa Director of Licensing Services, nou ti napa HR Director. Everything was being handled by the CEO and Deputy CEOs. So it was until lapwentman kot an 2024 ki la nou bann direkter in konmans ganny apwente kot parey la en FC pour al plis an detay pour gete be akoz sa pa pe arive, demann kestyon, mon annan en pe leksperyans dan odit, demande be akoz sa pa koumsa. E i ti lack kapasite, and even mwan ler mon ti'n ariv en serten pwen kot ler pour mon konmans, i annan letan mon ti ganny en pe breakdown, zour prezan i dir mwan VoIP, mon pa, I don't know what's a VoIP. Now prezan mon lack kapasite teknik, so therefore that's why nou ti konmans al kot SCRA and DICT pour ed nou en pe plis. Good. Well, well done e felisitasyon pour linisyativ. Nou a donn ou tou sipor. E si zot bezwen, FPAC pa asiz en fwa letan, nou la toultan, so come back to us if you need us. Sorry, Honorable. So, mon krwar sa bann lenformasyon ki zot bezwen pour compile zot debtors list. So, mon kestyon lo sa kote i, eski zot debtors list i up to date? E eski zot age analysis i reflekte tou lenformasyon ki kredib e azour? Mersi. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Honorable. So, in terms of our debtors list, toultan nou tann dir SLA annan debtors, SLA napa debtors. So, nou napa ditou debtors, because as part of a license condition, ou bezwen pey, as part, ou bezwen fer peyman. So, si ou pa fer peyman, it's not a debtors, it's a revocation of license. Eksepte pour Telecom. No, so, zot in peye zot, zis nou pa konnen ki byen. Right. And the thing is, ek Telecom, zot license i pour 15 an, 20 an li. So, zot, i different. It's not yearly, i zis, zot bezwen fer peyman yearly as per the audited financial statements, and nou, nou annan drwa pour demann zot financial statements, so, amon'n fini clarity. Good. And nou other debtors ki nou annan, ki nou keep track of it, ki i pa debtors, i zis parey CONG, nou napa SOPs pour mannyer pour deal ek sa bann sitiasyon is in terms of dishonored checks. Kot en biznes in fer peyman, nou'n donn li en license, in dishonored. So it's not a debtors, son license sipoze ganny cancel. But for a long time, nou pa'n konnen eski nou pou anvoy kot lapolis, because since Mon ava dir ou, Yeah. ou annan 10 zour pour anmenn sa Court Guard. Okay. So, the moment the check comes back, 10 days, anmenn Court Guard. Yes, so that's la list debtors. An 2024, i ti 1 milyon, but nou'n kapab redwir li to 109 mil. So, in reduce. Apre nou lot debtors, it's an agreement with, mon krwar, bann consulates, bann consulate ek Foreign Affairs. So, zot annan bann levies ki Minister Finans i donn zot exemption, but apre Minister Finans i peye pour zot. So, sa in konmanse depi, i pa konmanse, i annan bann outstanding depi 2019, 2020, 21, 22, 23. En peyman ti ganny fer an 2024, and apre ankor en lot invoice, en bon pe invoice an le 31 2024. So outstanding li apepre 3.8 milyon. But sa Minister Finans i pay off in lump sum, Trade Department. Thank you. Thank you. Yes, Honorable. Sorry, Honorable, ou'n fini. Thank you, Honorable Arissol. Mersi. Mon ti anvi retourn lo sa sonm ki ou'n mansyonnen, 1 milyon. Selman zot in kapab fer li desann 100 mil, zot in ganny 100 mil, oubyen sa 1 milyon ki'n ariv 100 mil? Sa 1 milyon in ariv 100 mil. Yeah. Mersi. Any other questions lo sa item? If not, Honorable. Ok, so mon krwar nou a bouz lo paz 59, paragraf 12, ki koz lo mankman dokimantasyon ki'n afekte verifikasyon, e sa i dan 4 e 11 lezot ka, pour en valer 11.3 milyon roupi. E sa i annan pour fer avek zot filing process. Ki zot in fer pour rektifye sa e ki mezir zot in pran pour amelyor zot prosedir filing e asire ki tou dokiman i konplet, byen klase e fasil pour verifye dan lavenir? Mersi. Thank you, Honorable. Thank you, Mr. Chair. So, in terms of nou bann, parey mon'n dir, nou bann filing processes, nou annan en pti issue kot SLA, kot nou building i ete, nou napa ase lespas. So, en pe nou bann file i baze dan diferan landrwa. So, nou annan en pe SLA, i annan en pe Uto Lane, nou annan en pe Pro Archive, nou annan en pe diferan landrwa. And because of that, i annan bann issue ki'n arise. And nou'n sey demande a plizyer repriz in terms of budget wise pour nou ganny en lokasyon, but lanfaz ti pe ganny mete lo digitization process, kot sa ti pou elimin en bon pe sa bann file in hand, but also nou annan en retention policy ki lo nou kote licensing, i fer nou retain en file pour 30 an. So, until this changes, nou, the physical copy, nou pou bezwen kit li around. So, sa ki arive, nou annan serten ta file ki de papye ki ou war pour dir parler i annan bann loss, but selman mon kapab donn garanti ki napa variance, akoz as per mon reconciliation, en legzanp, parey mon'n dir zot, i 18 mil roupi. And in terms of telecommunication spesifikman, i annan zis en variance of 600 roupi ki nou pa'n kapab, ki nou, antre Trezor nou pa'n kapab sort out. Yeah, but an total pour tou nou reveni i zis 18 mil roupi. Mersi. Onorab Arissol. Thank you, Mr Chair. Mon anvi retourn ankor lo sa sonm, 11.3 milyon. Dan rapor i dir sa sonm in antre, be selman napa dokimantasyon, let, invoice, debit note, statement details, ki koresponn avek reveni sa figir ki nou'n gannyen. Alor, odit i konfirmen ki sa peyman zot in resevwar, e letan napa bann dokiman, i montre pour dir sa amount zot in resevwar i pa neseserman dan son correct amount ki devret ganny anmase. Parske si la, sa ki odit in vwar i 11.3 milyon roupi ki napa dokiman. So, be, ki mannyer nou kapab konfirmen pour dir i devret antre 11.3 milyon? I kapab antre 22.6 milyon. Me zis senpleman nou napa dokiman ki siport sa. So, ki travay pe ganny fer? Parske deza zot pe perdi en kantite larzan avek bann lakonpannyen telekominikasyon, me la ou annan en sonm larzan 11.3 ki li napa dokimantasyon, ki parey mon pe dir, i kapab 22.6 milyon roupi. So, ki zot pe fer la pour le moman, pour asire ki tou bann sonm sa groser ki antre kot licensing, i bezwen annan bann dokiman neseser, en fason ki letan oditer i pase, tou bann dokimantasyon i an ord. Parske sansan se ou konman financial controller ki ganny met ledwa lo la, parske bann dokimantasyon ki ganny fer napa la dan rezerv. Mersi, Mr Chair. Mersi. FC. Thank you, Onorab. Thank you, Mr Chair. So, ler mon'n vin licensing, en keksoz ki mon'n realize i pa tou prosedir, tou, partou dan gouvernman nou swiv accounting manual. Selman i pa tou landrwa ki i apply parey. En legzanp parey licensing, i pa ki dokiman i manke, i zis kekfwa ti annan en, kekfwa en kominikasyon ek audit ki ti devret en pe pli byen, akoz ki mannyer nou filing i marse ki fer li difisil. Normally, mannyer en audit i ganny fer is while the revenue voucher, ou get sa voucher, ou get tou sa supporting document avek. Be nou, en konparezon, en ta dimoun pa realize pour dir, kwa ki fer nou kantite reveni monte, i en ta pti tranzaksyon. So, dan en zour nou kapab pe anmas nou 300 a 1000 resi. Pour atas tou sa la ek en revenue voucher, i pou pran en file antye. So, nou'n fer en lot keksoz. I pa as per accounting manual, but pour mwan, it's the best we can do right now. Ki nou fer is, each resi, nou atas li dan file sa kliyan. Savedir, si Airtel in peye, nou pou atas son resi, tou son dokiman, son supporting, dan son file. I pa pou dan file accounts, i pou dan sa lot file, dan file sa kliyan. Problenm i vini ler oditer i vini, si zot pe fer audit pour en zour, i annan 3000 tranzaksyon, zot bezwen tir 3000 files. This is the problem. I lafason audit ki ganny fer, zot audit the financial part, but nou ki mannyer filing i fer lo nou kote, i difisil pour nou file 300 a 1000 resi dan en file ek en revenue voucher. Mersi. Yes, Onorab, follow up. Yes, en pti klarifikasyon. Mersi bann larepons ki ou pe donn nou, FC. Be bomaten nou ti pe koz avek civil status, imigrasyon. E parey nou tou nou konnen kot imigrasyon, zot servi ledger zot. Tou keksoz i manual. Be eski zot, zot pe osi mazin en pe, tou sa ki ou pe dir ek nou la, 3000 resi pour met dan en file. Eski zot, zot pe mazin pour antre dan transformasyon pour zot al digitalize en pe sa bann dokiman? Parske si i ariv en levennman ki nou, parey nou dir, nou rebike lo non Zezi, pa devret arive, tou dokiman i perdi. Eski zot pe mazin en pe dan laliny digitalization, zot bann dokiman enportan, parey sa ki ou pe dir? Mersi, Mr Chair. E mersi. E lo sa kestyon, mon ti pou al demann ou en kestyon taler, les mon demann li la. Ou'n dir zot in request en pli gran lokasyon pour zot travay ladan, akoz zot annan telman dokiman ki eparpiye en pe partou, me the accent is on digitization. So, ant sa de, lekel ki zot prefere? And if it's digitization, eski pou reponn kestyon Onorab Arissol? Thank you, Onorab. Thank you, Mr Chair. So, mon a konmans lo digitization. Licensing i annan en issue konpare ek lezot minister, i ki nou filing i never ending. So the digitization process, nou pe travay lo la ek en consultant now pour travay on the plan itself, zis the plan. Why? En legzanp i plate number S1. S1 doesn't die. Sa plate number pa mor, i ganny transfer lo en lot dimoun. So meaning, ki kantmenm plate number i increase, i annan 50 000 loto, still i annan dimoun i rezerv son S1, i annan dimoun pour toultan i grow. So, la ki nou pe sey fer, i sey etabli en cut-off, at least, si nou ganny nou en nouvo sistenm ki nou kapab konmans fer konparezon, nou dir 2027, nou konmans digitize file, apre nou, ler nou pe fer nou prosedir, daily procedures, file pe ganny digitize at the same time. Prezan, si nou, nou menm, nou SLA, nou pou dir, ok, nou allocate en trwa staff, zot pou fer the backlog. But si nou pa fer li koumsa, nou pa pou zanmen annan en cut-off. So, en patant i renew tou le lannen. So, ler mon pou sa, si nou fer konsiltan vin scan, sa konsiltan pou scan 2024, by the time i fini 2024, an 2025, S1, en lot patant pou nou vin ladan. Ou CEO i annan menm problenm kot in sorti laba. Yeah, so this is a problem ki nou pe gannyen, but nou'n fini konmans, the focus is toulede because of the retention policy, so nou anvi en warehouse ki nou pou kapab sort tou nou file, and nou anvi konmans, nou also pe sey digitization process, i annan bann pti bout ki'n konmanse, in terms of licensing services, mon a les li pronons lo bann ki li pe fer, lo accounts an 2026, tou nou bann revenue vouchers, payment vouchers, everything ki nou fer dan accounts, payroll reconciliation, nou pe scan li. Like, it's konman en pti first step, akoz i en pe pli senp lo nou kote. Yes, CEO. Thank you, FC. Mr Chair, zis mon ti anvi azoute lo sa laspe kot ou mansyonnen relocation or digitization. Pour mwan, relocation i priyorite. Mon believe pour dir nou tou la anndan, at one point in time, nou'n frekant, nou'n al kot licensing. E nou'n vwar kondisyon ki nou bann dimoun pe travay ladan. E dan mon lopinyon, i pa akseptab konmsi. Akoz ultimately, si staff pe travay, i enportan ki zot pe travay dan en kondisyon ki santi zot konfortab. What came out very strongly in terms of ler mon ti vini, familiarization, apre nou fer nou meeting staff, e mon pe fer meeting osi avek tou bann head seksyon, ki mon'n fer li en priyorite. Sa in sorti konman en pwen kot staff pe demande, be, and zot in pran devan, even minis, VP ti vini, in sorti konman en priyorite ki licensing i bouze. En challenge pour nou se ki, pour mwan, as much as possible, mon ti ava prefere ki mon annan en lokasyon ki mon kapab met tou mon loperasyon under one roof. Be selman parey an vil, the best thing, you will want it to be in town. Ou konnen, akoz this is the best option. So nou'n konmans fer sa legzersis depi ler mon'n vini, kot staff in asize, konmans fer serten bann resers pour regarde, e nou'n come up avek en pe opsyon. Me selman, to be frank, mazorite sa bann opsyon i pou involve konmsi kas nou loperasyon. E la, right now, nou an diskisyon avek bann minis konsernen, lotorite konsernen pour revwar serten opsyon ki nou met lo latab, posibilite ki nou kapab ganny sa bann opsyon. So definitivman, if you ask me, landrwa travay kot en dimoun pour son peace of mind ek son konfor, e pa zis nou bann travayer, kliyan osi. Even this afternoon, mon'n vwar laliny ganny mete deor, dimoun ankonbre, konmsi pa, prezan ou pe pase, ou pe bat bat ek dimoun, prezan i kree fristrasyon, i pa ok sa lanvironnman. So, mon, taler ou'n mansyonnen, kan ou ti ava vizit nou, ti a met en pti pe presyon pour nou kapab ganny nou landrwa pli vit posib. So, i enportan sa konmsi akoz nou bann dimoun pe demande sa. And then nou kapab donn en pli bon servis. E nou, parey mon kontan dir sa, digitization, nou bezwen dimoun pour fer sa. Ou konpran? So, like FC says, nou pe rode, nou pe konmans sa process, i annan konsiltan la ki nou pou travay avek pour kapab design en plan pour nou. Akoz the challenge is the backlog avek bouz devan. So this is where prezan nou pe asize, nou pe kalkile what is actually the best option given the amount of physical files. E sa osi i en presyon. The archiving. It'd be great si nou kapab ganny nou en central archiving system, kot nou kapab met tou sa file laba, parey FC in dir, sa i eparpiye partou, partou, e i difisil annan pour kontinyelman monitor sa. So osi sa i en priyorite an term relocation, se pour nou kapab ganny proper archiving system, storage for our, nou bann files. Thank you, Mr Chair. Wi, e mon mazinen ki zot in fer sorti lefet ki zot en gran kontribiter to the tax base, 260, to the revenue base, 278 milyon roupi an 2024. Yep. Onorab Romain? Ya, mersi, Mr Chair. Ler mon'n ekout FC, parey CEO osi fek dir, ler mon pe lir dan zot replies, baze lo ki Onorab Arissol in dir, zot dokiman pa neseserman perdi li. I zis ganny misplace. Akoz zot pe store zot keksoz partou, partou. Be ler ou sitan gro koumsa, bokou tranzaksyon pe ganny, pe handle toulezour. Mon'n al plizyer fwa kot licensing. Mwan osi toultan mon demande Lasanble, mon pa konpran ki mannyer zot kapab konsider sa landrwa. Me selman the thing is, pour ou kapab store bann dokiman, pa i annan landrwa i dir ou bezwen store li pour 7 an. I annan Minister i dir ou 7 an, mon tann ou dir 30 an taler pour. What about labelling? Akoz kan mon pe plizyer landrwa, ou pe label li par lannen, label par, eski sa pe ganny fer? Akoz kekfwa sa osi sa ava ede pour zot kapab identify sa bann dokiman ki manke. Mersi. Mersi pour kestyon. Actually, kot nou bann landrwa kot nou bann archiving i ete, bann dokiman, bann files i aktyelman pe ganny label. Either parey nou bann ansyen files pour biznes, parey bann retail, wholesale, tousala i ganny kategorize. Apre i annan en Excel ki'n ganny fer, kot nou pou konnen dan ki bwat ki'n ganny label, nimero in ganny mete. Yes. Good. Mon krwar nou ava bouze akoz nou'n manz lanmwatye nou letan e nou lo item 5. Onorab Larsen. Mersi, Mr Chair. So, mon krwar nou ava bouz lo item 5 and 7. Good. Ki lo paz 59, paragraf 14, i koz lo diferans 14.1 milyon ant database SLA ek DICT. E ankor lo paz 60, paragraf 19, i koz lo diferans ant database DICT. Eksplik nou en pe kote problenm i ete, ki mannyer rekonsilyasyon i marse, e ki mannyer zot in deal avek, e si zot pe still rankontre sa problenm. Mersi. So, thank you, Mr Chair, thank you, Onorab. Parey mon'n dir zot lo konmansman, it's the same issue menm avek sa rekonsilyasyon. Mon'n actually anmenn en legzanp pour zot, but mon krwar mon anvoy zot plito dan en email, byen, dan en let. So, zis pour donn en legzanp, i vreman senp, zis pour donn en pti klarite lo mannyer i marse. Mon'n tir en levy report ozordi, en levy report, i normalman dan 40 000, 70 000 roupi li. So, mon'n tir sa report, mon'n tir, mon'n al dan levy, tir li. Zour mon tir li, i annan en invoice. Annou dir li invoice number 1. I annan invoice number 1. Sa invoice number 1, i annan de keksoz ladan li. I annan en registration avek, i annan son levy fee. OK? Sa, invoice number 1, i aparet de fwa dan nou rapor. Son resi, i aparet en fwa. So, i vin 40 000, 40 000, apre i vin 100 000 ek 39 900. So, ler ou azout li, ou sum the total up, i vin 80 000 ek 40 000. So, dan nou sistenm, i mark 40 000 outstanding. E nou pou actually war lo sa rapor, i ekri 40 000 outstanding. But it's not the case. This is en pe bann anomaly ki arive dan sistenm ki nou'n deza met dan latansyon DICT, but parey mon'n dir zot, Telecom, as per mon reconciliation Desanm ki nou'n fer an 2024, i annan 600 roupi diferans ant Trezor avek Licensing Authority. E ou'n dir sa avek audit? When it came to management responses, ti annan en lack of communication, selman nou pare pour provide the document ek zot. Very good. Akoz enn bann keksoz zot pe demande, se sa dedicated code ant DICT avek MOF, ki mannyer i pe progress? It's progressing, like, it's working well. Sel issue parey mon'n dir zot, lanfaz i still lo sa bout Trezor avek system licensing, i still annan sa bout kot bann tranzaksyon i ganny raise, i ganny fer, nou'n tir rapor dan sistenm, napa gro variances, i zis ki i annan duplication ki ou pa ganny konpran, anmenn en pe legzanp tou, mon kapab anvoy zot, kot ou war i annan bann duplication dan sistenm ki nou bezwen void en resi, en konparezon ki nou pa konnen kwa ki fer li up till now. But tou sa bann errors nou anvoy DICT and i sipoze ganny sorted out. Yeah. Thank you. Any questions? Onorab? All right, so nou pou bouz lo nimero 6, paragraf 17, paz 60. nou vwar i annan de lenstans kot dokiman pour bank deposit in manke. Mon kestyon se, eski i annan prosedir ki ganny swiv pour fer banking? Si zot kapab eksplik nou en pe lo segregation of duties, kot i konsern revenue, silvouple. Mersi. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Onorab. So, in terms of banking, banking i ganny fer daily. Si nou'n anmas, parey mon'n dir zot, ou'n anmas 10 000 roupi yer, ou fer ou prosedir the next day. Sa paying slip i en pti breakdown ki dir ou, zis ou, konmsi the breakdown of sa larzan. Ler oditer ti vini, nou ti actually, nou ti rode sa paying slip and nou ti provide it to them. Si an ka zot pa'n resevwar, nou kapab re-forward zot. But the way the banking is done, nou tir rapor, nou accounts code, nou al dan each receipt, because of system issues, nou bezwen al dan sak resi, ensure pour dir in ganny allocate to the correct code, i annan sirkonstans ki pa, the code i null, so nou bezwen re-void and re-include the receipt ankor. So nou fer the whole process, ensure ki balanse, nou raise nou revenue voucher, nou pran nou revenue voucher, nou anmenn Trezor. And the thing is, even if the paying slip is missing, annou fer konparezon, in perdi net, all paying slip is raised in the system. So it can be extracted and si vre in perdi, nou kapab zis pull one and sign off lo la konmsi. Si in perdi. E dan ou biro, Yes, sir. Ou annan en seri dimoun ki pe enter tou sa bann lenformasyon digitally tou lazournen? So, lenformasyon i ganny mete by diferan departman. So, both invoices i ganny fer by the licensing services. Both resi i ganny fer by en mon cashier. And at the end of the day, nou annan en accounts tech ki fer the banking, ki zis fer cheke. And the next day, to prepare the revenue voucher, nou annan en accountant ki verify and I check and sign off. Okay, so your last thing that you do avan ki ou kit biro aswar, oubyen the first thing that you do ler ou ariv bomaten, what is it? Is review the banking and sign off lo la. Yeah. Mersi. Yes, Onorab. Mersi, Mr Chair. FC, ler mon koleg in demann ou sa paying slips, ou dir ou kapab antre dan sistenm, Mr en kopi. Lekel ki fer sa? Ou ki annan sa lotorizasyon pour kapab fer sa? Akoz, eski sa i kapab ganny zwe avek, i kapab ganny sanz son figures lo la, sanz lenformasyon, oubyen i annan kontrol egzakteman lekel ki kapab ganny akse sa sistenm? I annan sa kontrol cashier module avek nou met dan sistenm. So, si kantmenm zot pou zwe avek, zot pa pou kapab sanz sa enn dan cashier module. So, si cashier module i dir nou'n issue 100 000 roupi worth of receipts, kantmenm ler nou pou fer nou revenue voucher pour anmenn Trezor, zot pou anvi zwe avek. Si mon war sa 100 000 pa balanse avek sa revenue voucher, I won't sign it. Mon pou dir zot, be i mank tel kantite larzan la. So, amend the voucher. Yeah. Thank you. Any other questions arising? If not, Onorab, move on. Thank you, Mr Chair. Savedir nou a bouz lo nimero 8. Lo paz 60, paragraf 21, i mansyonn lenformasyon resi ki manke. 207 resi an total. E sa ankor i montre ki annan problenm lo kote gard rikord ki mon krwar zot in fini dir pour dir zot annan problenm storage. Me mon ti a kontan at least zot dir nou lo sa size, ki bann prosedir ki ganny swiv lo issue of receipt books? Lekel ki gard bann kaye resi ki pa ankor ganny servi? E eski zot annan prosedir an plas sorti A ziska Z ki outline issue of receipt books, koleksyon, banking, record keeping e rekonsilyasyon? Thank you. Thank you, Chair. Thank you, Onorab. Pour sa pwen spesifik, i pa relating to manual receipt books, i receipt books dan sistenm. Parey zot pou war, i annan sa bout void anba. Void means, savedir nou'n pez en bouton dan sistenm, nou'n void li, and zot pa ti pe kapab locate li. So nou annan en issue of extracting reports from our system. Nou pa kapab extract. So you need to extract it by sending an email to the ICT and dir zot ki ou anvi. So you need to tell them to put the fields of, si en konparezon mon dir mon anvi date, mon anvi payment mode, amount, zot pou donn ou zis sa. So, mon'n demann zot, mon'n fer en request, mon osi mon'n bliye met voided, but I was able to extract tou resi ki nou'n gannyen an 2025, 2026, and si ou anvi sa lot field, you can ask them to give you the other field. So, i pa manke resi la, i zis in ganny voided, be kekfwa ler oditer ti pe esey extract, zot pa'n kapab war. From sa sitiasyon ki la, maybe issue is about why it's voided. Sa tou mon'n fer en analysis pour montre it's because of duplication. I annan sa bann error ki mon ti pe dir zot ki sistenm i kapab allocate en peyman lo, de peyman lo en invoice. So, i vin en duplication of receipt, so nou bezwen void enn, kit en lot. So, this is why nou void, but nou pa kapab nou menm extract the report, we need to liaise. Be kekfwa sa menm sa kot oditer dir nou, nou pa pe kapab provide, because everything, all reports we have to request from DICT. That's why zot pe toultan dir en variance between DICT database avek sa ki pour nou, because most nou report, nou bezwen request from DICT pour donn nou. Thank you, Mr. Chair. Even you have to request from DICT? Yes. Si mon anvi ganny en listing, en konparezon, demann mwan konbyen resi i annan ozordi, mon bezwen in bulk, customer statement, DICT. But why? So, nou sistenm ki mon'n ganny create, nou cashier module i dan en software i apel BLS. Because sa integration, it means i pa kapab vin update, i pa kapab ganny updated. So, prezan DICT, sa bann issues ki nou pe gannyen la, in fini ganny sorted out li. Dan lezot minister, the cashier module, i annan customer statement, invoicing. Nou pour nou, nou like ankor on the first gen of cashier module, konmsi and way before, ki li, i ganny fer zis pour ou la devan mwan, mon raise en tranzaksyon pour mon clear li ozordi menm. I pa ganny fer, ou pa kapab extract debtors, bann keksoz koumsa ladan. It's Ou dakor avek sa? No, the new, once Be frank. No. No, of course. E en bann rekomandasyon mon krwar ki nou bezwen fer is that you are able to access your own documentation. Zot ava annan en kopi, that's fine, that's not an issue. Me ou devret kapab antre e process, access ou lenformasyon. OK? Nou ava fer en not. Yes, Onorab Romain. Mersi, Mr Chair. FC, mon en pti pe konsern ler mon pe ekout ou. Mon konpran ler oditer pe dir 207 resi i manke. E ler mon pe regarde, parey ou'n dir in void or issue correctly. Akoz sa i pe servi i dan sistenm. Konmsi 207 resi, e ou dir mwan ou'n bout idantifye, ou'n fini vwar. Ki mannyer ou kapab vreman garanti 207 resi nou pe koze? E kan i void, ou sipoze at least kapab vwar physically sa resi somewhere dan sistenm. E li, oditer pe dir i missing. Sa ki mon ti pe konfize la. Akoz missing avek void, it's still void, OK, in cancel li. Be ler i dir, plito i vwar, i pa'n vwar, be selman ou, li pe dir missing, ou pe dir resi, sa bann resi in void, savedir napa okenn tranzaksyon ki'n ganny fer lo sa bann resi. So, mon en pti pe konfize about sa enn la. Please, ou kapab eksplik mwan? OK, so, Good question. Mon demann DICT en report, a receipt, so the field I requested was the amount, receipt number and dates. So, mon demann zot en rapor of tou resi pour 2024 ek 2025. Zot in sequentially number it and mon ganny li from komansman to finish. So, sa bout missing is, i pa manke. I annan dan sistenm. Maybe, I'm not sure si zot pe dir, anyway, still in the system, so it is available, it can be reprinted. So if it's missing, en konparezon dan file, it can be reprinted because I did extract, fer DICT extract enn pour mwan ki mon kapab provide zot avek. Apre, in terms of voiding, voiding li i en lot issue kot parey mon'n dir ou, the same exercise was done, kot mon'n identify bann legzanp akoz voiding i ganny fer. Nou sel issue is, nou pa kapab tir en lalis of the report. Konmsi parey si ou demann mwan, donn mwan en lalis ozordi tou sa ki'n ganny void. Si mon kapab tir en lalis tou receipt ki'n ganny raise ozordi, apre manually insert it one by one to check. But if mon anvi en report, mon bezwen request DICT. OK. Sa i a bezwen sanze. But coming back to missing, sa ki ou pe dir ou, se it might be missing physically in the file, but it's available virtually in the system. So it can be retrieved. Okay. All right. Thank you. Yes, CEO? If I may, I think it's worth noting ki kot biro, kot nou, nou fer plis ki 200 plus tranzaksyon per day. Ki fer nou pe get lo papye, nou dir ta tranzaksyon. Okay, be selman we do so many transactions, so sometimes these errors happen. So kekfwa this is en pe sa kalite figure ki nou pe deal avek la. So i kind of reflective osi volume travay ki nou expose avek lo en daily basis. Mersi. E zis pour nou konpran, the voiding, missing nou'n konpran, the voiding se en keksoz ki ou fer, akoz? En legzanp? So, the voiding osi ti napa SOP avan, how it used to work. An 2024, mon pa pou tro mazin pour tou, but mon pa krwar mon ti enn bann signatories, mon krwar the accountant, because I was new, the accountant ki ti pe fer. But regardless, the voiding, mon have the proof of what happened. So, en legzanp of voiding, i kapab en dimoun, son premye resi ler i pase, i zis vin, i pa al dan okenn kod. So it doesn't go to road fund, it doesn't go to telecom. So nou war sa nou, akoz i pa reflekte dan nou end of the day report. Akoz i pa al laba, akoz i pa'n ganny input ou kwa? I ganny input, it's a system error. The system doesn't record it. So we have to void it, akoz parey zot konnen, ou pa kapab edit receipts figures. So, ou bezwen void, you cannot raise a debit note dan sistenm, ou pa, a credit note. Me ler ou void it, i pa afekte zot sistenm? When you void the receipt, the debit note i vin open ankor, sa invoice i vin ouver, so I can allocate another receipts to it. Yeah. So, nou pou clear. So your daily balance pa sanze? No, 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 no. Okay, anything else? Onorab? Mersi, Mr Chair. Well, avan mon bouz lo lot, mon, en pti keksoz ki mon ti a kontan dir. Konman en finance person, mon krwar zot internal procedure i bezwen ganny revwar e check en pe lo zot access to information, akoz i en pti pe konfizan. So, si nou baz lo paz 61, paragraf 26, i montre ki en valer 227 000 roupi pour bann invoice ki'n ganny raise, napa laprouvasyon. Alors, si zot kapab eksplik nou en pti pe ki prosedir ki zot annan an plas pour zot kapab, ki zot in kapab rektifye sa sitiasyon. Mersi. Thank you, Mr Chair. Thank you, Onorab. In terms of laprouvasyon, i ti annan laprouvasyon li. Is just the previous management ti annan en nouvo fason fer. So what they did was they were doing it through a memo. So zot pa ti pe siny lo invoice, zot ti pe siny lo memo. But afterwards, nou'n inform zot pour dir, as per the accounting manual, the accounting officer has to sign off on the invoices. Sa in ganny drag for a while, but in konmanse la, and tou peyman ki ganny fer, accounting officer i bezwen siny lo, i sign off lo invoices. Mersi, mersi, Mr Chair. Yes, go ahead. Mersi, Mr Chair. FC, ankor enn fwa, pa'n raise, servi, par egzanp, i dir la invoice, servi memo, be ler sa tranzaksyon i ganny peye, ki mannyer zot account sa tranzaksyon? Dimoun i peye, ler zot pe fer sa receipt, ki mannyer, ki reference zot pou annan, akoz normalman invoice i ganny raise, en nimero, receipt i ganny fer, i fer according to sa invoice number ki'n ganny peye. Be dan sa sitiasyon, ki mannyer sa i ganny account for? Mersi, Mr Chair. Thank you. Thank you, Mr Chair. Thank you, Onorab. Sa kestyon ki la i relate direkteman avek procurement, so savedir aste prodwi. So, the main issue ki ti annan la is nou pe al aste en telefonn, en legzanp. So, nou aste sa telefonn through, nou ekrir en memo, nou rod nou kotasyon, nou ganny nou invoice, nou fer peyman lo la, but CEO pa ale pour al siny lo kotasyon or invoice. I siny zis lo sa memo, i ekrir son approval, like, mon donn ou approval pour pey sa keksoz, but i pa ti pe sign off on the invoices. Yeah. This is the issue. Invoice ti la li, invoice ti la li, invoice ti la, nou war invoice number, yeah, i la li. Is this as part of the accounting manual, the accounting officer has to sign off on the face of the original invoice. Sa ki la ki pa ti Which is now being done? Yes. You okay or not? Okay. So make sure I get on the invoice. OK. Me zot aksepte sa defayans e zot in korize. Onorab Sopha? Thank you, Mr Chair. Mon konnen si ou fek al laba, selman mon konnen ou pou fer en bon travay. Ler mon pe regard sa sitiasyon la, mon tann FC dir zot ti fer approval lo memo. OK? Mon pa kapab ganny en konpran e mon pa aksepte. I annan en accounting manual deza la, tou gidans i lo la. So, nou pe travay kot SLA nou. I annan son manual, son gidans, accounting manual. Be akoz nou pa swiv sa? Savedir nou pe kas prosedir SLA, nou le entrodwir en prop fason fer kan i annan black and white la. Konmsi sa neglizans koumsa, mwan, mon pa krwar i devret egziste dan en landrwa parey Seychelles Licensing Authority, ki sa biro ki leker tou bann tranzaksyon ki sosyete Sesel i bezwen antre ladan kot i konsern licensing. Si i annan en gidans, nou bezwen pran. Zis parey en pei i annan en konstitisyon, nou bezwen swiv sa konstitisyon, akoz si nou al an deor sa konstitisyon, nou pe breach tou bann lalwa ki egziste. So, mwan, petet mon ti a zis annan en pti kontribisyon, komanter pour mwan dir, zis CEO veye ki sa pa repet son lekor ankor. Mersi. Well, let's take it a bit further. Akoz ki sa ti arive? Eski ti en lenstriksyon ki ti ganny donnen oubyen just en failure to follow? Akoz ki'n arive? Mon pa ti la sa bann letan, selman si mon pou donn mon leksplikasyon, donn mon lopinyon, se ki ti napa en financial controller avan. So, prezan, mon krwar parler i annan lanfaz lo kote bann CEO pour focus on the pay licensing, act licensing, regilasyon licensing, and mannyer licensing i operate. Parey mon'n eksplik zot the revenue process mannyer nou fer. I pa as per the accounting manual. Wi, nou kit en pe, nou swiv as close as possible, but selman nou sistenm, DVL, BLS, pa dan accounting manual li. So, mon krwar parler bann accounting officers kekfwa zot pa aware of it, but in terms of SLA specific, i ki ti arive avan, ler the previous management ti la, ki zot ti realize is there was no approval, there was no request for payments. So ki ti arive, ti annan payment right, left and center, tou dimoun ti kapab deside anvoy invoice pour fer peyman. So sa memo ti form par as en approval par en komite kot finans i approve pour dir i annan larzan, CEO i donn son approval or deputy i donn son approval ki zot kapab aste sa keksoz, admin li i ekrir sa memo, i sign off lo la ki mon pe fer sa on behalf of tel departman. But mon krwar sel bout ki zot in manke is, I think they were not aware ki zot ti bezwen sign off on the face of the invoice, like, as part of the accounting manual procedure. Yeah. Mersi. Be la ki ou FC. Yeah. Eski ou'n fer training avek tou bann accountants pour montre zot egzakteman ki mannyer pour swiv accounting manual, et cetera? Nou'n fer, and nou pe sey, ou konnen mannyer i ete, quick change, but nou pe implement li, nou pe pli strict in every aspect of procurement. Konbyen letan ou la depi FC ou? FC depi 2024 an Avril. OK, mersi. Yes, Onorab. FC, vitman. Vi ki pa ti pe siny lo invoice, sa memo, ben sa proforma invoice ki li ti pe aprouv lo la. At the end of the day, zot ti pe pran sa, ti pe atas ek sa invoice aprezan, instead. OK, korek. If I may, Mr Chair. Yes, CEO. Lasirans, depi ler mon'n vini, FC lo mon case, in actually pa zis sinyen, mon'n stop tou. So, good, good. Napa pli lwen ki sa, in stop tou, stop. E si ou anvi fer, met en fingerprint osi la. Sa la. All right, thank you. Honourable Larsen. Thank you, Mr Chair. Well, nou pou bouz lo paz 62, paragraf 29, kot i note ki annan lenstans kot peyman in ganny fer san supporting documents. Si nou pe analize, en bon pe bann audit findings annan pour fer avek mankman dokiman. ki zot in fer pour rektifye, e ankor si zot kapab elabor en pe lo prosedir peyman ki an plas e ki segregation of duties ki zot annan an plas. Mersi. Okay, thank you, Mr. Chair. Thank you, Onorab. So, en bon pe sa bann issue peyman, i ti pe ariv also at a phase of, ti annan avan mwan la, but ler mon'n vini, mon'n realize pour dir ti annan en transition process kot nou ti pe servi automated system, sa new TIS kot ou kapab fer tou peyman online, konmsi ou met tou dokiman ladan, and tou keksoz i la, basically, zis ou met ladan, ou anvoy Trezor. You don't have to physically go to Treasury. Everything is done lo nou kote. Problenm ki ti pe arive sa, i annan letan, anyways, i ti lo toulede kote Trezor ek SLA, nou bezwen pran responsabilite for it, is i annan letan nou ti'n met peyman dan sistenm, but ti napa supporting document. But the thing is, ler mwan mon sinyen, mon kapab siny lo, on the payment voucher, and par ler sa peyman i pase, normally it gets rejected, par ler i pase. If it does go through, par ler ki arive, during sa transition, ou war, nou pa ti ankor abitye avek. So, en keksoz nou pa ti pe fer, nou pa ti pe print pour met dan file. Like, once nou sign online, we were not printing it pour met dan file. But sa in ganny fer, and bann missing invoices, i annan en bon pe nou'n al rode, i ti deza la, i zis ki ti annan en tranzisyon to automation, prezan ti annan en pe defayans, but now parey mon'n dir, everything from pro forma, memo, invoices, in konmans ganny digitize lo nou kote, pa sistenm Trezor, but licensing annan en server ki accounts pe kit tou zot keksoz lo la. Tou revenue voucher, tou payment voucher, internal transfers, rekonsilyasyon payroll. Yes, who's next? Honorable Arissol, yes, go ahead. Mersi, Mr Chair. Mersi bann larepons zot pe donnen. Mon anvi retourn lo sa bann lenstans mwan. Lack of supporting document. Annan de ki mon anvi klarifikasyon lo la. I annan enn in dir three, dan trwa lenstans, payment totaling 171 042, relating to delo, elektrisite ek telefonn, were not supported by bills, invoice or any other documentation. Eski sa i vedir ki tou travayer licensing in anmenn zot bill delo, elektrik, telefonn, in ganny peye atraver sa 171 roupi 42 sou, ki napa bill, invoice oubyen okenn dokimantasyon? Dezyenm kestyon. Kat peyman, total 28 337, relating to purchase of a non-financial assets, lack original invoice, however, and a quotation pro forma invoice attached, which was against the requirement. Eski ou kapab dir ek Lasanble, ek nou, konman Komite Defans, Komite Finans, ki se sa ki ti ganny aste, ki ti ganny purchase avek sa sonm 28 337 roupi? Mersi bokou. Okay. Thank you, Mr Chair. Thank you, Onorab. So for the first one, in terms of bill PUC, now even issue was transition. So Telecom, cable ti'n move to en nouvo platform. So prezan lontan, zot ti anvoy nou tou nou invoices. So akoz ou war bill in monte was because mon ti pe sey enforce, mon ti dir zot, toultan zot pa print tou invoices, mon pa pou peye. But apparently, mannyer sistenm i ete, nou annan en ta laliny telefonn, ou bezwen manually antre dan sa sistenm cable, tire enn par enn, ki ti pe pran en ta letan, ki in the end, in ariv de fwa actually, kot mon'n sey met en stop, kot in the end nou'n bezwen pey through statement. So, i ti napa invoices, nou'n bezwen pey through statement, because our admin department ti pe ganny difikilte with PUC also, PUC pa ti pe reconcile zot account, so ti fer li difisil pour nou, nou fer peyman, zot pa reflekte. E actually, an Desanm ki nou'n kapab sort out, ki nou war pour dir nou bill in desann. But yeah, this is bann, i pour sa 171 000, in terms of the 28 000 lack of invoices, nou annan sirkonstans kot fodre mon get back to you lo spesifikman ki item, but selman mon mazinen nou ti koze ek oditer lo la, ki nou ti fer, i annan landrwa ki pa donn invoice, zot donn receipts. So, oditer ti dir nou ki nou pou fer is, nou kapab fer peyman through proforma, but ler nou fini, si nou kapab pran sa receipt, atas li avek nou peyman. But mind you, once mon'n fini sir sa peyman online, sa receipt pa ladan. Mon pou kapab met li dan physical file, but apre mon scan li, mon met li dan nou sistenm, but i pa pou dan TIS sistenm Trezor. Thank you. Onorab Gabriel. Yeah, Mr Chair. Mersi, Mr Chair. Anyway, mon ti pe al tous sa size ki Onorab Arissol in touse. Me selman mon anvi konman ou la FC. As to my knowledge before, ler ou pou process the TIS, there's a person who certify, who can raise the certification, and the other part can approve the payment. Is it still the case, or i annan sanzman? Kot en dimoun i kapab fer tou? Please, excuse. Now it's the case. In the norm, depi ler mon'n vini, it was the case. I zis pour en peryod of Zen 2025 ziska Zanvye 2026 ki nou accountant ek nou cashier, enn nou cashier ti al SCRA. So the post was vacant kot mon ti pe oversee, but mon ti delegate avek en accounts tech pour li ed mwan lo la. I ti napa leksperyans avek, but selman i ti ed mwan, i ti pe raise and mostly mon ti pe sign off, like, kot ti annan bann difikilte. Nou ti sey delegate kot nou ti kapab. Yeah, mon konpran ou parfetman, me selman this, in going ahead, this will solve your problems of missing documents. All right, thank you. Mersi, Onorab. Anything further lo sa pwen? If not, Onorab Larsen. Mersi, Mr Chair. So, nou ava bouz lo nimero 11, nou pou pran nimero 11 ek 13. Lo paz 62, paragraf 30, nou vwar ki annan en open-ended service agreement ki'n ganny fer pour en car wash services. Dir nou si zot in swiv procurement process e lo zot kote, SLA, si zot annan zot procurement plan, si wi, akoz ki i pa'n ganny servi kot i konsern sa enn kontra? E si nou al lo lot, lo paz 63, paragraf 34, i koz lo kontra pour servis. Elabor en pe lo sa kontra an kestyon dan sa paragraf e osi lo lakoz ki sa kontra i konpri en servis car wash ki zot deza annan enn ki'n ganny mansyonnen anba sa paz 30, paz 62, paragraf 30. Thank you. Mersi. Thank you. Thank you, Mr Chair and Onorab. Zis mon pou zis koz en pti pe zeneral, apre mon FC ava kapab donn en pti pe lenformasyon, clarity as much as possible. Mon pou bezwen dir e admit, sa area dan sa audit report i area ki mwan mon annan konsern about kontra. Okay? E procurement. Okay? And this is why ler mon pran lofis, mon fer li en must ki mon dir avek team ki sipoze pe deal ek kontra. Akoz parey FC mansyonnen avan, i annan bann sanzman anba kot licensing. En letan ti napa ditou CEO, apre deputy in ale, ti napa FC, ti napa ditou HRD. Usually ki ti sipoze pe oversee the admin when pe deal avek kontra. So, mon pou dir keksoz in en pe dezord. I have to admit that. So, selman ler nou'n vini la, en keksoz ki mon demann zot se ki nou bezwen annan en rezis, en comprehensive rezis of tou nou bann kontra. Mon bezwen konnen avek ki nou annan servis e ki status of sa bann kontra. E menm bann ki nou annan konsern in terms of si procurement ti ganny servi back then, lenstriksyon, direktiv ki mon'n donnen se ki ler sa i fini, i fini, nou bezwen respekte process procurement. So, sa i en gran defayans ki mon'n obzerve when it comes to dan nou bann loperasyon kot SLA. Me selman mon kapab donn lasirans ki i pe resevwar mon latansyon personnel, e fer sir pour dir nou met sa bann, you know, sa area i one ki bezwen ganny met an order as soon as possible. Mon a pas avek FC, ava donn en pti pe lenformasyon en pti pe pli spesifik. Good. Mersi pour sa, mersi pour sa rekonfor. Konbyen service contracts zot annan apepre, grosso modo? nou pou annan diferan lease, diferan lease ek diferan landrwa, so sa pou fer li add up. Be selman nou annan zis ek pension. Nou napa bokou, napa bokou, apepre en wit koumsa. In terms of spesifik kestyon Onorab, thank you Onorab. Mon pa ti la ler ti konmanse, so selman mon a donn zot en pti avangou mon ti ete. I ti annan en sitiasyon mon krwar avan kot bann sekirite, maintenance persons, ti annan enn de bann kategori, bann housekeepers, zot ti tonm anba gouvernman kot zot ti ganny anploye dan kot en antite. But apre mon krwar bann lazans, bann agencies ti ouver, so nou ti demann zot pour arete. In terms of sa kontra spesifik, sa dimoun ti travay ek SLA. So ler sa lalwa ti sorti, nou ti dir li koumsa be, if you want to kapab, non, gouvernman ti dir, dir zot al fer zot license en pti business maintenance. Prezan nou, nou a donn zot sa kontra. And this is what happened with this one. The problem with it is, ler sa kontra in ganny fer, dan mon lopinyon, ler mon pe get kontra, in ariv en issue kot zot nou'n konfize si en, ler ou pe lir sa kontra, ou konfize si is he a contractor or a employee. Akoz mon ti war, ler mon ti vini, nou ti pe pey son tax, nou pe pey son pension, prezan mon dir, i ganny zour konze, mon dir, be en kontrakter i vini fer son louvraz, i kapab ale ler i anvi, vin travay ler i anvi. So nou ti met sa devan POU avek PSB. Zot in dir nou because the contract is so difisil pour etabli ki ete, zot ti dir nou cancel the contracts. And PSB ti advise nou pour pey li son bann dues dapre son dernyen kontra. So pey li son, pa gratwite, son zour konze, son bann keksoz koumsa, even though i ti en kontrakter. So we paid him off, nou pey li off, be nou pa ti pe, ler ou pe gete, because i ti look like an employee, i ti pe lav loto, i ti pe, or ede ek bann pti keksoz, nou pa'n asize pour gete, pour dir financially, the procurement process pe ganny sote, parey zot war, the threshold in fini ganny sote, i annan en issue la. So ler an 2024 mon'n vini, we cancel the contract and nou'n cancel the contract and nou, sa dimoun i annan en new contract ek nou ki pe al expire an Oktob. So once son contract i fini, the procurement process pou ganny swiv kot nou pou tender out the, selman i annan en issue kot sa in ariv en confusion si sa dimoun i employee or this is the main reason sa in kontinyen ale koumsa. Si employee, si en kontrakter. Okay, but basically, it's not going to come back on the next audit report. Good. Anything else on the point? Wi, Onorab? Nou pe fer, non, nou pe fer 12 ek 14. Nou pe fer 34. Nou pe fer 30, 32, 33, 34. Paragraf 62, 63. 32 pa ladan. 30 ek 34 selman. 11 ek 13 ki annan pour fer kontra. Savedir anler accommodation agreement pa ladan. Pankor arive. OK, mon krwar nou'n fini lo la. So, Onorab? Thank you, Mr Chair. So, nou pou bouz lo nimero 12. Sa i paz 63, paragraf 32. Kot in lev trwa lenstans kot lagreman pour lwe lofis ti defective. Eksplik nou en pe lo status sa bann lagreman e la, si mon ti a kontan zot elabor en pe lo head office ki baze Orion Mall. Eski i pour SLA sa bout building ki zot ladan? Eski zot annan en lease or purchase agreement e ki son valer moneter? Mersi. Good question. Thank you, Honorable. Thank you, Mr Chair. OK, so, pour konmanse, nou annan en, an 2024, ler mon ti antre, parey zot konnen tou peyman nou bezwen annan lease agreement in terms of rental pour peye. And this was the process ti'n fek konmanse, akoz nou ti'n fek pran sa lofis Praslin ek La Digue, ti annan de trwa lofis, so nou ti'n fek pran. And nou ti'n fini pey deposit, but when it came to the lease signing, the lease signing in ariv en issue kot in drag for a long time. Up to date, i ankor annan discrepancies in the contract, and CEO i ava elabor lo la, akoz in fini a son latansyon, and new contract is being drafted. In terms of SLA head main office, so as part of our budget proposal an 2024, nou ti request ki nou ganny, nou fer en renovation kot the main headquarters. But ler nou ti pe fer, then mon ti pe fer bann due diligence with management, ki nou ti war is nou pa pou kapab move ahead with the renovation because nou ti napa a deed to it. There was no deed and no lease agreement and there was no documents in pour ki i ete. I annan kominikasyon, bann bout bout kominikasyon ki montre pour dir nou'n aste sa landrwa. I annan bann bout bout ki montre nou'n lease. So, nou pa'n kapab etabli, nou'n al kot registrar, so pour demande, the person ki nou ti pe liaise avek in ganny struck off, i kapab elabor en pe plis lo sa. So, i en issue sa, the headquarters, nou still pe sey sort out. Thank you. Zot pa'n pey rent for it, so, okay. Interesting, yes, CEO. Mon ti enterese war son legal status. Yes, like FC in dir, when it comes to nou bann leases, pareyman nou bann lezot kontra, i annan bann issues ki mon'n pick up ler mon'n vini. Kot lease, nou sipoze pe lease landrwa, selman nou napa kopi lease, like i montre la. E menm dan sa de lenstans ki feature la, ler nou resevwar lease, lease in fini expire. E lease ti ganny sinyen ler sa previous CEO ti la, me selman la ler nou resevwar in fini ale, lease in fini expire. So now nou bezwen retravay lo nouvo lease, akoz mon dir mon pa pe tous sa, annou refer. Si mon kapab dir sa, Mr Chair. E this is where we are now in terms of met an ord sa bann lease. E sa se en keksoz ki audit pou pick up, obviously. Yeah, definitivman, egzakteman, egzakteman. Okay, like FC in dir, when it comes to kot nou ete la, this is where we're trying to etabli an term dokiman ki nou annan montre pour dir nou sipoze, i sipoze lease 99 years, ki reflekte back then in 1999, 1998, discussion happen. Be selman mon pa ankor vwar sa lease e i annan serten demars ki ti ganny fer kot registrar, kot ti annan sa demann. Mon pa kapab comment lo la, akoz mon pa vreman konn son... Ou pe koz head office la? Yes, head office, yes, yes. Me selman what we know se ki the apparent lessor, but of course, like I say, in the absence of documentation, I'm not sure the actual lessor. Dapre rezis, ti annan, i ti part of sa process pour ganny struck off. So, sa avek kot, by the Registrar of Companies. Okay, so to summarize, zot bann provincial offices, Praslin, La Digue, zot pe refer tou bann leases afresh. Yes. An bonne et due forme, parey zot dir. That's correct. And the head office, pour reponn Onorab Larsen, zot pa kapab dir if you're leasing it, me zot pa pey rent, or if you own it. E the previous owner or lessor, i en konpanni ki'n pe ganny struck off. Yes, se en process inisye pour the striking off of it, yes. So, it could be ki zot pa pe pey rent akoz the previous owner in disparet, i pe ganny struck off. Se pour sa rezon ki i pa pe tay deryer zot pour pey rent if you are a tenant. Or it may be ki the previous owner, it's immaterial whether it's struck off or not because you are the new owner, akoz zot in aste. The question is, ki mannyer zot pou ganny legal title? Yes? E napa okenn dokiman anywhere, ni kot lanrezistreman, ni kot zot, ki al dan okenn direksyon. Nou ti annan en process en letan ki ti ganny inisye anba kot, akoz pa zis licensing, ti annan bann lezot tenants, an term zot pe etabli zot bann lease, akoz it's like bann condominium sa. Yeah, condominium property sa, exactly, that's it. You own the property. Yeah. So this is it in terms of having to etabli sa, me selman i ti vin en pti pe konpleks ler nou ti vwar pour dir the actual, like I say, be it lessor, owner, back then, son stati ti an kestyon because it was part of a process of striking. Okay, so it's basically the developer ki pe ganny strike off. Sa dimoun ki'n, okay. Yes. So that's fine. Sa i mars dan zot faver. Yes. Dan en serten sans. Yes. Actually, parey ou konnen, excuse mwan, en pti kou dan lalwa la. Actually, the moment ki en developer of a condominium property i vann son dernyen plot, i can disappear. Yes. E pour sa rezon ki trwa ki i pa enterese ankor, e i pe ganny son dernyen unit, sorry. I disparet e i pa la. Ki mannyer ki zot pou al ganny en document of title prezan is the issue. Yes. E zot annan de semen. Enn se preskripsyon, lot se compulsory acquisition. Mon mazinen, it's the only way you can convert what you have into title. Yeah. E zot legal adviser, mon mazinen, ava. But it's something that needs to be done, akoz sansan, oditer, Madanm Fanchette pe get mwan, i pou raise li ankor toulezan. Yeah. And she will be right. Yeah. If I may, Chair, akoz sa ti egzakteman kestyon ki nou ti demann back then, the Attorney General's Office. And so nou pa ti ankor ganny sa, konmsi, zis nou ti, akoz sa ti en pti pe messy. Pa zis pour pa mon dir SLA, but larestan. So I think maybe now we need to rekonmans sa, you know, sa, yeah, sa koze avek zot pour regard egzakteman kot nou stand e kwa ki nou kapab fer, ki nou kapab zis klarifye sa sitiasyon. Wi, absolutely. Mon krwar zot bezwen fer li. Otherwise, it's going to keep coming up. Yes. Okay, thank you. Onorab Arissol. Mersi, Mr Chair. Mon anvi retourn ankor lo sa lease 97 an. Sa vedir nou pe koz kot zot headquarters i ete sa. OK. Prezan lo Praslin ek La Digue. Lo Praslin, ki zot in dir zot pe revwar bann kontra, bann kondisyon lo Praslin. I annan sa sonm 409 702 ki la. Be Praslin kote zot baze, par egzanp, zot lofis. Apre pour La Digue, i annan en peyman 428 240 ki ti ganny peye an 2023. E la zot in fer nou konpran pour zot pe revwar bann kontra e tou bann lezot neseser. Praslin ek La Digue, donk kote zot baze? Akoz isi nou konn zot head office, kote i ete. Silvouple. Mersi, Mr Chair. Praslin avan, pour sa 409 000, nou ti baze Baie Ste Anne. Nou ti baze Baie Ste Anne, son rental ti 37 245.68. So this is times by 11 months, i tonm sa 409 702. Apre sa, nou, an Desanm, nou'n fer prosedir pour konmans bouz pension fund. So savedir nou lofis pension fund Praslin, apre de lofis pension fund La Digue. So the 428, mon annan en breakdown mon kapab provide avek pour zot, i deposit pour sak sa bann diferan landrwa. Par egzanp, zis sa enn Praslin, i around 82, 42 000 roupi en mwan. So already, ler ou times by two, i already 80 000. Nou annan en lofis NATCOF, kot nou main office ek pension fund menm, i kot nou headquarters, i pa pour nou, selman ou bezwen antre dan nou building pour ariv laba. Oparavan, in ariv Les Anse aux Voles, kot i annan dimoun ki'n al laba, so we decided to take the place and anpes zis nou ki annan access ek sa building. Parey condominium, i annan son pti unit, so nou'n bloke, but son price is still around 26 000 roupi. So this also nou ti'n pey along sa bann, dan sa bann menm letan. Apre sa de lofis La Digue. Sa i pour sa 428 000, i sa bann diferan deposit. I do have the breakdown, si an ka zot bezwen. Mr Chair, dan liv la i mete pour dir Praslin office. Mon anvi konnen sa Praslin office la, kote i ti ete, Baie Ste Anne, i OK, kote sa building i ete ki zot ti pe lwe sa. Pour La Digue osi, mete la La Digue office. Kote zot ti ete, kote zot sitye. Isi Mahé, zot baze dan Orion Mall. OK. Apre zot annan en brans ki baze anler kot nou al teste transpor. So lo La Digue avek Praslin ek bann kou, kote zot ete? Currently, Praslin i Pension Fund Complex. OK? Grand Anse oubyen Grand Anse, Grand Anse. And La Digue also i Pension Fund Complex, La Digue, son pti complex ki annan La Digue. Kestyon Onorab Arissol se, that is now. That is now. Avan sa, zot ti Baie Ste Anne. Avan Baie Ste Anne. Who was your landlord? Mon pou bezwen. I ti 21st Century. Mon pa sir kot i ti ete, mon kapab check ek mon Director of Licensing. Horizon Complex. OK. Baie Ste Anne. Yes. Horizon Complex. E zot in sorti laba la? OK. Yes, Onorab. En pti quick kestyon. FC, la zot dan pension fund Praslin ek La Digue osi parey. Selman ler mon'n sezi ou, son rent pli o. Son rent around 42 000 roupi per month. Nou annan en MOU avek SRC, nou pe share sa lofis ek SRC, Pension Fund Praslin. Yeah. Akoz zot in sorti Baie Ste Anne pour vin Grand Anse, is it son building ti pli bon, i pli santral, rent ti pli ba? Mon pe imazin i ti pli spacious, i ti pli spacious pour tou, akoz lo staff, nou ti'n rod en nouvo direkter, so mon pe imazin i ti pour, akoz i ti pli spacious. Yeah, and also pour nou cut cost kot SRC pe lwe, and zot ti ed nou with resources in terms of cashiers, and nou ti cater for rental, so nou'n vin ansanm, yeah. Thank you. Good. Good. Anything else? Nou annan 10 minit ki reste nou. E mon konnen ki Onorab Larsen pou al fer. Mon krwar nou pou fini dan nou letan. Yes, Onorab, next. Mersi, Mr Chair. So, mon krwar nou ava pran 14, 15 e 16 ansanm. E sa i lo paz 64, paragraf 37, 38 e 40, ki koz lo fixed asset. Kot i annan mankman verifikasyon. Zot pa pe servi software apropriye e lenformasyon i manke. Eski kapab koz en pe lo bann defayans e bann mezir ki pe ganny pran pour rektifye sa bann sitiasyon? Thank you. Thank you, Mr Chair. Thank you, Onorab. So, in terms of fixed asset, nou ti annan en bon pe issue ek the software in terms of zis pour servi li, parler ou pa ti kapab log in, ti annan en bon pe issue. So, nou admin officer at that time ti demann Minister Finans en approval pour nou kapab servi Excel sheet. So, the inventory was being done, but it was not complete, i pa ti complete. The reason for that is, an 2024, nou ti ganny nou HR director, ki ti HR and admin, so i ti pe lead son departman pour fer fixed asset and whatsoever to help out with that. Nou ti'n even hire additional staff pour sa departman pour fer. But after that, ki'n arive is the HR, after 3 months, mon krwar, she left. And nou pa'n ganny en HR from 2024 up to, en direkter ziska 2026. So, i ti napa, i ti pe ganny fer, but there was no proper verification that it was complete. Sa i enn bann pli gro issue ki nou ti pe encounter. So, the completeness of it ki ti the main issue. Yeah, thank you. And kot nou ete la ozordi? An 2026, nou'n ganny nou team, actually, SLA, nou team i preski complete, out of 65 staff, nou annan 63. And nou annan nou HR director ki pe konmans en bon louvraz, very strict in terms of vehicle, fixed asset, HR work, nou pe, so the work has started and nou expect ki soon i pou ganny completed. And define soon. In fini konmanse, mon a rod sa lenformasyon, Sa pour to basically do a completely fresh fixed asset register. Yes, because i deza la, zis, i deza annan li, i zis, parey ou konnen parler, i annan bann mouvman kekfwa ki pa'n, zis pour get the sheet right, and maybe etabli en policy, en internal policy, lo konbyen fwa ki pou ganny fer, ki me, konmsi, bann SOPs ki nou deza pe travay lo la. It's going to be digital? For now, it's through Excel. That's right. E zot pou migrate from Excel oubyen zot riske reste lo Excel? Minister Finans i annan en nouvo sistenm ki pe travay lo la, ki sipoze inkorpor inventory, fixed asset, tou keksoz. So, ler nou pou ale, nou pou bouz direkteman lo son sistenm. Se pour sa rezon ki nou demande, akoz nou ganny dir par bann lezot antite ki zot annan sistenm ki DICT in propoze e ki self-regulate son depreciation schedule, et cetera, otomatikman ki zot pa bezwen input li. So, i ti ava bon pour zot al apoz dan sa menm sistenm. E nou rekomande ki zot fer sa. Anything else on fixed assets? Onorab Gabriel? Yeah, Mr Chair, mersi. Petet quickly, FC, ou annan en lide ki ou value of your total asset as at today, petet? Non, but i en keksoz ki nou kapab fer, i pa pou bokou, akoz nou pa vreman, nou plis dan papye, so nou pa vreman travay ek bokou depans. Even nou bidze, si ou pou gete, nou bidze, it's quite small, on a yearly, 8 milyon pour depans, ki zis our operations, i pa vreman pour bann gro keksoz, napa gro gro lekipman, any fixed, apard ki transpor, nou annan trwa, senk transpor. Yeah. OK, so in the event ki FPAC, demen, chairman i dir nou pe al get fixed asset SLA la, on hand, zot kapab provide nou with all the details. With the valuation, i pou en pe senp, yeah. Yes. Mersi. Thank you. Zot en biznes en pe, fantastic business. 8 milyon par an bidze, hardly any fixed assets, return 278 milyon. Pa en move biznes pour antre ladan. Zis pour mwan, sa mon bezwen elabor lo la. This is always has been the point, lo si zot, ki nou ti pe toultan demann Lasanble, si zot anvi nou improve, nou'n fer bann analysis ki nou'n war konpare avek SEYPEC, SFA, everywhere, konmsi nou'n fer en pe analysis, and nou'n war nou enn ki nou budget, nou kantite ki nou pe rann gouvernman e kantite ki nou pe depanse is significantly ba, even on the amount of load. In the last decade, transpor in sorti 20 000 pour ariv 40 000, so in double, and we are still using the same amount of resources. So it's a point to note. Good, good. Selman, let's face it, you're only a tax collector. Zot biznes se anmas larzan avek dimoun. But that's good. I mean, i nice to know ki zot kapab gard en very trimmed down operation e improve zot income. Tyonbo en pti kou, CEO i anvi azout en keksoz. Kekfwa, mon ti le azout en pti zafer, Chair, lo sa ki ou'n dir, e zis dir nou anmas larzan, pa totalman korek, akoz nou annan en bout regulatory avek enforcement osi, ki sometimes i ganny tend pour bliye. Nou bliye, wi, in fact, ou annan rezon. Ou pa vwar, akoz even annan ler ou get dan nou bidze, be ki nou pe cater for sa. Apre, ou tande pour dir, be licensing pa pe enforce. Nou napa kapasite pour enforce. So this is an area kot nou pe anmase, nou pe anmas bokou, be selman lo sa kote la, enforcement and lo kote regulation, sa mon war i annan lack when it comes to budgetary support pour allow nou pour fer nou louvraz, pour desarz sa nou louvraz. Well, do you request it? Akoz si zot mank kapasite, what you need is budgetary support. Wi. So, ler nou'n vini la, nou pe konmans ganny diskisyon avek Finans. Nou'n zwenn zot Vandredi, non, Zedi pase, zot ti vini pour preparasyon bidze. E nou pe zwenn zot ankor, kan nou'n dir zot sa bout la, nou pa kapab disregard. So, we having this diskisyon avek zot la. So what is, ki zot fer, ki zot pou regulate, zot pou al vizit, par egzanp, bann landrwa pour gete si zot license is up to date, is that sort of thing? If they're complying with licenses? Bann lenspeksyon, yes, yes, yes. Okay. Thank you. Yes, Onorab Gabriel. Mersi, Mr Chair. Quickly, FC, zis dir nou, zot annan any suspense account, and then, based on enforcement, as at to date, do you have any court case pending? Mersi. For the last 2 years, thank you, Chair, thank you, Onorab. For the last 2 years ki mon'n la, nou'n annan zis en revocation of license, zero suspension for the last 2 years, and nou napa any court cases. Nou annan en departman enspekter, i baze Praslin, La Digue also, Mahé. Yeah, that's the data lo sa. And ou premye kestyon? Nou napa suspense account, non. Nou napa suspense, but i annan letan kot parey bann reveni ki kekfwa Trezor pa ankor identify, they do put it in a suspense account ziska ler nou kapab idantifye ki pour nou. Yeah. Okay, Onorab. Thank you. If there's nothing else, Onorab Larsen. OK. Mersi, Mr Chair. So, nou pou bouz lo sa dernyen trwa, 17, 18 e 19, paz 65 e 66, paragraf 43, 45 e 47, ki konsantre lo menazman transpor, kot i elabor lo mileage pour bann transpor, kot rikord pa konplet, e mank lotorizasyon, e analisis pour konsonpsyon fuel, pa dapre prosedir. Eski zot in kapab rektifye sa bann defayans? E si wi, dan ki fason zot in fer li, please? Thank you. Thank you, Mr Chair. Thank you, Onorab. So, in terms of transport, the same issue ti pe arive ler mon ti vini kot i ti napa en admin, en HR admin officer ki ti oversee sa departman, and also nou ti pe sanz driver en pe souvan. So, nou ti annan bokou bann lenstans kot nou ti pe sanz staff souvan. I only late 2025 ki nou ti ganny, nou ti request en transport assistant avek en driver, kot nou ti ganny de dimoun en pe konpetan ki ziska la zot ankor ek nou. And since they've arrived, nou'n etabli bann polisi kot nou pe servi accounting manual, so the logbook, fuel consumption, everything ki annan pour fer pour approval, proper approval, everything pe ganny fer as per accounting manual. The only thing ki'n sanze is sa bout kot fuel nepli fer par koupon, i annan en online system zot pe servi kot i annan son dimoun ki request, apre i annan son approval ki ganny donnen. Thank you. Thank you. Any questions? Yes, Onorab Gabriel. Yes, FC, sa sistenm an plas now online, eski i pe mars to your advantage, or ki bann lavantaz ou pe war konpare avek previously? Mersi. OK, dan mon lopinyon, sa online i pli safe, akoz nou annan en dimoun ki pe initiate, en dimoun ki pe authorize, i pli safe dan lesans kot koupon, parey nou konnen tou, ti annan bann labi, bann zwe zwe avek, and li every record is, ou pa kapab fer nanryen because it's the system ki, de ki ou initiate sa ki authorize, the audit trail is there. I pour en finance side, the audit trail is supporting pour nou. So anything ki arive, nou war lekel ki'n fer. Tandis ki koupon, i ti kapab diferan. Mersi bokou. Anything else? Mersi bokou, Onorab Larsen. Did a very, very good job of leading us through the questions. Mersi, panel. Mersi, CEO, FC, Director, Licensing Services. Mersi pour zot frankness e zot abilite. Mon krwar nou devret rekonnet ki sirtou zot annan en financial controller ki really up to date, tou lenformasyon is at the tip of his fingers. Kontinyen fer en bon travay. Nou le war mwens konplent dan rapor lodit lannen prosenn, ler zot vin devan nou. But nou rekonnet ki en kantite sa bann keksoz were minor matters ki zot in rektifye deza. So, mersi, mersi enfiniman. Mersi, manm komite, support staff, Auditor General avek Madanm Fanchette. Mersi tou bann dimoun ki pe swiv nou. Nou pou sign off la prezan. Ziska demen bomaten 9er, ler nou pou pran Departman Legal Affairs, Registration Division, kantmenm sa madanm i la ozordi, i pa pou retournen demen. Se en lot dimoun ki ki pou ranplas li, Madanm Zialor pa pou retournen. E apre sa, nou pou fer SDF avek Minister Ledikasyon. So, demen 9 er, mersi bokou. SBC, nou retourn lantenn.